Omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Chache Gitutu Masaba Nsuri Omosiki Kirivumba na Gisairo igo rituko ria rero ara omoroberio bw'okoigora ebirasi ase esukuru ya Kiogutwa Naboigo eyio egotoka ase ewodi ya Manga, naboigo Nyabisia ime y'ewodi ya Gachuba, oroberio ogosiirwa nekegancha kia NTCDF. Gokwana ekero ekio Gisairo nigo boigo agikeire baria bagenderete komoumereria gesiasa, ase boigo abwo bagenderete komomochi amo amagenderero ayio agenderete goikerania. Gisairo boigo nigo aganirie egesaku ki'omogusi koba ng'o na komosiira omosike Fred Matiang'i Bosio bw'obochori obonene bw'omwaka bwe chirubere 25 omoriketi Polycarp Okara noroboturwa ase enchera y'oboikeranu. Buna enchera eyemo y'okogendereria kobeka amazingira amaya gochia ase abanafunzi naboigo amo na abalimu ase chisukuru. Omojumbe oyo iga bw'orogongo roiga rw'abagetutu bw'amasabo omosike Clive Mbane Gisairo nigo anyare koba gakoigora ebirasi binde Gocha ase esukuru eria ya Kiogutwa Comprehensive eyegotoka ime y'eward eria ya Manga, na magega yaye onyare koigora ebirasi binde ase esukuru eria ya Nyaibasa egotoka ime y'eward eria ya Gachuba. Gokwana ekero ki'amagenderero aya iga nigo agenderera koba gakoria eira ng'a inse y'oboraai bwaye goika tikonyara koba gagoikerania abanainchi amagenderero Aria agenderete koba gakorera chingaki chie chikampeni chiaye, gento koreng'ana amo nere atebire, goika aikeranie amagenderero ane ase okobaroseria abana amazingira amaya, na amagenderero ande aya atungetie abisi yaye. Mwang'egenete, mokang'a ekebarua keria naye ngosaba. Ndengerereti moroche ng'a biria natebete nakwanete borimo. Tari boigo? Na nataka tuendelee hivo. Ekiagera ekerengo ekenene nabana baito, hawa watoto nabwo etaya yaito. Erasima tochake kobachonga bono iga. Sabari abagoteba enyongo nkeiyo gwatekera? Moganie enyongo yaito yatekere 2027? Igo tobeke ase amasabo Nyasae atotang'ane, tobakorere buna okogania kwaye kore. Isero nigo agenderera koba gakobamochia abangi baye, na anene ba gesiasa ase keria ng'a nigo chinkwano chiabachiakire etege kobwatekana amo nokogenderera komoria ebigocho igoro y'oborai bwaye. Transparency. Mobasa gotegerera propaganda ng'a Gisairo okeirie ebasari. Karamotebi aye nziro gwakanyorire buna ondusiri zero mpaka three noku nogokeigwa. Ziro to elufu tatu ase omwana o sekondari, ziro to elufu ine omwana bwe college, ziro to elufu tano omwana bwe university, buna okwo nakwo ogokeigwa karantigana, tari bo? Ekiagera abanto mbaigweti buya kera omotaka akonyora ebesa yaye, abatagete bake banyore eyende abanto barangerigwe hoteli. Inche ebesa yaino, amagenderero, bursaries. Ise ase entunda ende naende nigo asinkerire ng'a abananchi nanene korwa ase orongo rwa Gusii nigo babwenerete koba amo nobomo, gose bobochori obonene ase aboria omogetuto koba ase ribwa na komoa okoboko omosike Fred Matiang'i ase ekerua keria ki'oborai bw'ense omwaka 2022. Naende monto taiyo omogusi ogochia gopinga Fred Matiang'i. Togokonyora totakanyagana na wewe. Ebinto mbireo togosorora, na ebinde mbireo togoaka chitege. Tari boigo? Ekiagera ntokogosorora gwancha omwana omino. Ogende ogochia komorama ase abanto. Hiyo hatutakubali. Buna kogokama eng'ombe yao amang'ora, naende orende, ekiagera amatuko aya baria bachiete gokama okoru 2023, inche nanya gochia oo, ekiagera inche nabo naroche mapema ng'ombe enche arenge aria, eeri yarenge. Aria Jubili, ntobwate emamba yaito igoro aria, toyebwatesie omogambi wao onye gotara nere igoro aria, na intwe togotara nsa. Amen! Wantam igoro aria ase engoko. Niko kadi. Nataka nikwambie lugha ya Gen Z moja. Tuna Colombo tovu sana. Teni bora. Nigo nkobaisa korora abanto baria bakorusigwa egati ebisigi riicho ri'eng'ondi, mokarema nengoko, teri tari ngoko. Engoko nere ere moino nari mwachia emimo, yegotora chibando, naende esuma moino nere ng'ai. Egi nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga ime y'ebunge ya Bogetutu bw'Amasabo ecounty ne ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.